Tarni Pisusanik immikku ilisamasalik Lars Husted tamassa. Henrik Thomsen tamatusaqqummernera. Inupassuarnu allanulqanorsunniutaqarsinnaava. Imanna sunniutaqarsinnaava amma imanna pingaarsinnaava Henrik Thomsen takusinnaarpa angutaavoq. Sulininna apittarpakkana parsimaverarfiuluani amerlasu arnat saaffiinnissinnaasarpun. Arlaansuut iluaalliulersimaltik arlaani misiisaqarsimaltia tornerlutiisimaltik. Kisia ikittuarsuut takusarpuut angutaasun. Nalungikkaluarparput angutit aamma atornerlunneqarsinnaasartu kisia saaffiinninnerat appasippoq. Imma qaffasinnerisinnaagaluarpaamma imma Henrik Thomsen tassani ikiutaasinnaaru. Anguti aamma ammarnerunissaani immaalunniit aamma oqaluuserisinnaanissaan susoqarsimasarnaanu. Henrik Thomsen oqaatigivaa saqqummeernermi kingorna arlalipassuut aammataamatut isaaffiginnissimasut kisimiingitsortaan tupallannarpa. Ajualuartum tupallannarpillaangilaq nalungilarput arlaanni misiinsima saqarsimasut atornerlunniarsarineqarsimasu immaanu atorneqarnerlussimasu amerlasartut nuna ilaani taanna nalungilarpaarna parsimeqarfiuluani takusarparpaami ikiorniarsaasarpuun kisia ajualuartum tupallannangila ja amma Henrik Thomsen oqaatigisaatu misiingisaasivisuumik ingerlasimaoq amma una pingaartuungaluarpu arlaannittusangaqaani imma arlaannalungisaqaani immarlun meeraangaani inuusittuungaani saaffiinninnissaq 134 soorlu inuusittut saaffiinnittarfiani immarlun 164 attavimmut saaffiinnittoqarsinnaava taamatut ammarnissa qanorpingaautaqartigava ingimmik angutaalluni pingaauteqarsinnaaru assuut misiingaani toqqortungaqarluni matoortariaqarlu assiingittu misiisarsimasat nalunarsinnaaru unittoornarpu ilaannikkun taamam pingaarpoq arlaani imma tatigisaqaraanni imma ilaqutaqaraanni ammarsinnaanissaaamma oqaluuserisinnaanissаа susoqarsimasoq ingerlaqqinnissamu ilaasarpoq aamma Lars Husted qoinaruassuarpularsinnagavit